Çilingir makineden herkese kolay gelsin. Arkadaşlar bugünkü işimiz diyafonumuz çalışmıyordu. Diyafonumuzu tamir yapacağız. Diyafonumu nasıl tamir yapacağım? Şimdi dışarıdan bastığımız zaman zilim çalmıyordu ve ben dışarıdan otomatik kapıyı açamıyorum. Misafirlerim geldiği zaman kapıyı açamıyorum. Şu anda entegremiz bu. Entegremizdeki yanan diyotlarımız falan var. Onları tespit ettik. Ve bundan buton basarak çalmasını sağlıyor. Ve şu anda tamiratını yapacağım. Birazdan çalıştıracağım arkadaşlar.